Wey, bonjour Jean-Marc et vous autres, auditors fidèles de la langue d'aquí. Per enquei, chausissez le mot blat. Le blat és una planta, una cereala, que sus grans són utilitzats per fabricar la farina de blat. Un cop semenat, creixut, maur, le blat és meisonat, batut, per destriar le gran du restant de la planta. Le gran és poi molinat e a qui esquitxat dona aquesta bona pudra que li disen farina. L'agricultura intensiva du blat foguec e est toujours un escandala planetari qu'a apaurit, esterilizat e desertificat regions entières de la planeta. Els Estats Units e en Russia són milions d'hectares que fogueron renduts esteriles sota cobert de progrés. Veiu pas montes lo progrés quand l'humain destruïs la terra en annientant la biodiversitat per una monocultura intensiva. A la revista